Спаси, Господи, люди Твоя и благослови достояние Твое, победы православным христианам на сопротивное даруя и Твое сохраняя крестом Твоим жительство.